Mmawa wabwino wa lero lachinayi ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Chisomo Break, poyamba nayi mitu yake. Boma lati lilibe malingaliro ofuna kugwetsa mphamvu ndalama ya kwacha. Anthu amboma la Dedza awapempha kuti athandizane ndi boma pamene ntchito yomanga msewu wa makilomita 64 ikuyembekezeka kuyamba posachedwa apa. Matenda a chikanga cha chinangwa aononga chinangwa chambiri mboma la Mulanje. Tsopano nazi nkhanizi mwa tsatane. Unduna wa zachuma wati ulibe malingaliro ofuna kugwetsa mphamvu ndalama ya kwacha kamba kuti izi zikhudza kwambiri anthu ovutikitsitsa mdziko muno. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka yati kugwetsa ndalama ya kwacha sizithandizira kwenikweni kubweretsa ndalama zakunja mdziko muno. Mwanamveka ati pakadali pano boma lili ndi ndondomeko yokhazikitsa msika wa mbewu komanso kulimbikitsa ntchito za migodi kuti mavuto a ndalama zakunja achepe. Zambiri mulipotiri. Nduna ya zachumayi yalankhula izi potsatira ndemanga zochokera ku bungwe la Economics Association of Malawi komanso makomiti ena nyumba ya malamulo omwe ati kusiyana kwa exchange rate kukulimbikitsa ntchitidwe wa anthu ena otumiza kapena kulandira ndalama mdziko muno posagwiritsa ntchito njira zovomerezeka monga mabanki. Mwanamveka ati boma liyika ndondomeko zina zomwe zilimbikitse kukhazikika kwa ndalama ya kwacha m'malo mochepetsa mphamvu ndalamayi. 2023 tinapanga di value ndi 25%. 2024 tinapanga ndi 44%. Mavuto ake amalawi amavutika, mitengo ya zinthu kukwera, inflation kukwera, chiongolazanja kukwera, komanso umphawi unaonjezereka. Ndiye timene takambirana ndi IMF. Ndizonena kuti devaluation payokha singatithandize koma tena kupanganso zinthu zina zothandiza di value amalawi asavutike. Ndipo pa mpando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona ndondomeko ya chuma a Sosten Gwengwe alimbikitsa boma kuti lichite machawi popanga mgwirizano ndi bungwe la IMF zomwe ati zilimbikitsa kubweretsa chikhulupiriro kwa anthu ochita malonda pa ndondomeko ya chuma cha dziko lino. Ndondomeko ya ECF kwambiri imagwa mu magawo atatu, kuti choyamba kuti kodi ndalama zimene mukutulutsa zotani, komanso kodi mukukwanitsa kutolera ndalama moyenera ngati dziko zimene zamapanga ndanzathu ku treasury pa chizungu amati fiscal consolidation. Imakuwuzaninso kuti ngongole zanu zimene muli nazo muzipange restructure mutazionanso chifukwa mwina madollars anu azingothera kubweza ku ngongole za maiko amene adakukongozani ndalama zaka 10 zaka 15 zaka 20 zimene zapitazo. Ndipo mwina chachitatu chimakhala pa chizungu amati reserve accumulation target, kuti banki yanu yaikulu imene makusungirani madollars ionetse kuti madollars mwezi ni mwezi akukwera pang'ono. Malinga ndi bank ya reserve, ndalama imodzi ya ku America ya $1 ikuyenera kugulidwa pa mtengo wa 1,750 kwacha, zomwe ndi ndalama zocheperako kuyerekeza ndi momwe zilili pa misika yosavomerezeka ndi boma. Trust Office, MBC, Lilongwe. Unduna ona zoti pasamakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi, ana komanso chisamaliro cha anthu wapempha Malawi kuti agwirane manja pothandiza nzika za dziko lino zomwe zikuchokera mdziko la South Africa. Pempho liladza pamene ntchito yobweretsa nzika za dziko lino zomwe zikumana ndi nkhanza zosiyanasiyana mdziko la South Africa lili mkati. Victoria Solichala walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Themba Mwale. Mneneri mu unduna oona zoti pasakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi, ana komanso chisamaliro cha anthu, Linda Moyo wati akuluakulu ena oona za chisamaliro cha anthu ali pa chipatala cha Mwanza pomwe akupereka thandizo la chipatala lokhudza kaganizidwe kangwiro kwa anthu kuphatikizapo ana ndi amayi oyembekezera. Komabe Moyo wadandaula kamba ka kuchepa kwa zipangizo zowalola adindowa kulondoloza nkhani za moyo wa anthu omwe akuchoka ku South Africa m'madera mwawo. Kotero undunawu wati pofuna kupewa vuto la malingaliro angwiro, anthuwa akuyenera kulandiridwa ndi kuthandizidwa ku moyo wawo wa tsiku ndi tsiku m'madera omwe akukhala. Chikulu mwina chimene nganini from the Ministry of Gender ndikunena kuti anthu amene akubwera ku South Africa ndi abale athu. Abwera chifukwa chokuti mwina kwachitika ziwawa mmene tikudziwira
koma anthu wanda Malawi ndiye akafika kuma communities kwathu tiyeni talandireni ndi their sisters, their brothers, ena ndi makolo athu, ena ndi agogo athu, tiyeni talandire komanso tiwathandizire kuti moyo wawo ubwerere mchimake. Ena anakhala mwina zaka 10 asanaponde ku Malawi kuno kuti ayambira pati ndi zovuta ndi chifukwa anthu akumakhala ndi nkhawa, koma kudzera kwa ifeyo kuti tiwathandizire mu zinthu ziwiri zingapo zosiyanasiyana za moyo wawo, ndikukhulupirira kuti akafika kumudzi kuno aona kuti ndi bolanso kumakhala konkuno kusiyana ndi kubwerera ku South Africa. Pakadali pano katswiri woona za malingaliro angwiro Chiwoza Bandawe wati Amalawi omwe akuchoka ku South Africa akumana ndi nkhanza zosiyanasiyana, kotero anthu apewe kulemba m'masamba a mchezo kapena kuyankhula mawu osakhala bwino kwa anthuwa. Anthu obwera adutsa mchipinjo chachikulu, sanachite kusankha, ndi zinthu zoti zikhoza kuonekera munthu wina aliyense. Ndiye chinthu chimene chikufunikira kwambiri ndi kukhala ndi chifundo komanso umunthu, kuwalimbikitsa, kuwathandiza malo molankhula. Tikudziwa kuti anthu ambiri mwina amakhala ndi chiyembekezo choti anthu amene akuchokera kunja mwina abwera ndi chithandizo, abwera ndi ndalama, koma anthuwo ndi ofunikira chithandizo. Nde tiwamvetsere, tiwapatse mpata loti nanga si ambiri abalalika m'maganizo. Ntchito yobweretsa anthu mdziko muno ikutsatira nkhanza zomwe anthu okhala mdziko la South Africa akuchitira anthu a m'mayiko ena kuphatikizapo nzika za dziko lino. Nduna ya zamtengatenga ndi ntchito a Jap Mhango yapempha anthu okhala m'madera ozungulira Nkhoma ndi Mayani m'boma la Dedza kuti agwire ntchito limodzi ndi boma pamene boma likukonzanso kumanga msewu wa makilomita 64 mderalo. Ndunayo yalankhula izi pa msika wa Mayani pa msonkhano omwe anakonza ndi cholinga chodziwitsa anthu kumeneko za ntchito yomanga msewuwo. Zambiri mu ripoti ili la Mphatso Mataya lomwe akuwerenga ndi Patrick Dambula. Ndunayi yati kupezeka kwake pa msonkhano uwu ndi chitsimikizo chakuti boma lili ndi chidwi chobweretsa chitukuko m'madera onse a mdziko muno. Amhango anatsindika kuti cholinga cha mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika ndi kukwaniritsa ntchito za chitukuko zomwe chipani cha DPP chinayambitsa. Amhango apemphanso anthu mderali kuti agwire ntchito limodzi ndi boma makamaka poonetsetsa kuti ntchito yomanga msewu ikuyenda bwino popanda kukumana ndi zovuta. Pali anthu ena nthawi zina amafuna kumapanga zinthu mopanda dongosolo. Ena amamanga malo chatimati road reserve, malo amene timasungira tunoyentha kuti nthawiyo ikakona kuti lime msewu tisavutikire. Mapesa kuti unamangapo ka kitchen, unamangapo ka ngachani. Ndeni mapempha kuti zimene zija boma sifuna zitangaso kuononga ndalama kumalipira anthu otero aja. Chifukwa anthu amene aja amakhala kuti aswakale malamulo. Malamulo amati malo amene timasungira kuti tizalimepo msewu, tizakusire msewu, wina asamangemo, ndiye wina akamanga menemo amene waswa malamulo. Ndiye timatengaso namakwalipira tupakaka kuti tikwalimbikitsa kuti aswa malamulo aja. Pokana zimenezo ifana mapempha mazigoko kuti aoneseso anthu amene chonse awaunikire kuti menjo zawo chachotse kuti wamba kulima msewu tsakazo ndi mavuto ochuluka kuti tisachedwe. Tikamba msewu lero timatifuna zaka ziwiri kuti tamaliza futi mavuto takumana nawo ochepa. Phungu wa nyumba ya malamulo dera la Dedza Mayani Asaveu Kafwafwa ayamikira ndunayi chifukwa chofika kudzaona mavuto a msewu omwe anthu a mdera lake akumana nawo. Akafwafwa alonjezanso kuti achita msonkhano ndi mafumu mderali kuwapempha kuti athandizire ntchito yomanga msewu ikayamba. Kunoko timagwirizana, tikhala pansi ndi magogo athu, masinyo chief athu komanso magrupu ndi mafumu kuti anthu alangizidwe kuti apereke mpata chifukwa chitukuko chimene aliyense akuchifuna kwambiri pa nambala 1 kwathu kuno ndi chitukuko chimene ichi cha msewu. Ndiye ndikupempha kuti aliyense asamutsa zimene anamanga mpepere mwa msewu kuti tipeze mpata kuti chitukuko chimenechi chisalephereke. Ntchito yomanga msewu waphula omwe uchokere ku Nkhoma m'boma la Lilongwe mpaka ku Mayani m'boma la Dedza ikuyembekezeka kuyamba mwezi wa Okutobala chaka chino. Ntchito iyi ayigwira ndi ndalama zoposa 300 billion kwacha. Komiti ya kunyumba ya malamulo yomwe ikufufuza za ndege yomwe inapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima pa 10 June 2024 ikupitirira kukumana ndi mboni zosiyanasiyana. Yemwe anali woyamba kuonekera ku komiti iyi kuchokera ku Zomba Airbase, Colonel Alex Mwachande anati ndege ya Dornier 228
inalibe chipangizo chothandizira kudziwa malo omwe yagwera. Mekrina Chira anali ku nyumba ya malamulo ndipo akufotokoza zambiri. Leloli ku nyumba ya malamulo komiti imeneyi kufufuza za ngozi ya ndege imene inachitika pa 10 Juni mchaka cha 2024 ikupitirira kukumana ndi akuluakulu asilikali amene wawa ndi ochokera ku Zomba Airbase. Mmawa wa tsiku la lero wamkulu wa ku Zomba Airbase Colonel Alex Mwachande anapereka ndithu tsatane wawo wamene ntchito imeneyi inayendera tsiku limeneli pa 10 Juni. Iwo anafotokoza kunena kuti ndege imeneyi inanyamuka kubwalo la ndege la Chileka pa 9 Juni kupita mu mzinda wa Mzuzu. Chifukwa chonena kuti tsiku limeneli ndegeyi inapemphedwa kuti igwire ntchito ngati ambulance ponyamula maliro ayemwe anali mkulu woona za malamulo mdziko muno Arafu Kasambala. Kenaka ndege itafika kumene kuja akuti inatera movutikirapo chifukwa cha nkhani zokhudzana nyengo, kuti nyengo sinali bwino pa bwalo limene lili la ndege la Mzuzu. Komabe anapemphedwanso kunena kuti ndege yomweyi ikuyenera ikanyamule amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino kuchokera ku bwalo la ndege la Kamuzu International kubwereranso ku Mzuzu, amene amayembekezera kuti akakhale nawo pamwambo oyika maliro ayemwe anali mkulu woona za malamulo mdziko muno Rafu Kasambala. Colonel Mwachande anafotokoza kunena kuti ndege imeneyi itanyamuka tsiku limene lili pa 10 Juni anayamba kumvano malipoti kuti ndege imeneyi sinafike ku Mzuzu. Malipoti amene wawa anawasunga kuntchito kwawo komweko ku Zomba Airbase komanso ku MDF. Komano uthenga umenewu sunaperekedwe ku ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Komanso anafotokoza kunena kuti anakumana ndi mavuto osiyanasiyana amene anali pa ntchito yofufuza ndege imeneyi itasowa. Mavuto amenewa ndokhudza zipangizo zogwiritsa ntchito pofufuza ngozi za mtundu awa ndi ena mwa mavuto amene anali nawo. Komanso anafotokoza kunena kuti ndege imeneyi chipangizo chimene chimagwiritsidwa ntchito polondoloza ndege ikakhala kuti yagwa. Ndege imeneyi chinapanga expire, chinasiya kugwira ntchito mu chaka cha 2006 zimene zinawapatsa mavuto kuti afufuze kunena kuti ndege imeneyi inagwera pati. Komabe ali mkati mokambirana wapampando wa komiti imeneyi awota na milandu Manda anapemphako malisiti okhudzana mafuta amene anagwiritsidwa ntchito mu ndege imeneyi. Iwo anafotokoza kunena kuti mwina mafunso ena akuzokhala kuti ngati mwina osagwirizana ndi kafukufuku ameneyo, komabe akuza kuthandizira kuti ayankhe mayankho amafunso amene amalawi ena komanso mbali zina zakhala zikufunsa. Pomalizira Colonel Mwachande anapempha kunena kuti nkofunikira kunena kuti dziko lino kapena boma litachitapo kanthu pogula mwina zipangizo zokwanira ku nkhani ya ntchito za ndege komanso kwa asilikali athu. Kumasana a tsiku la lero komiti inakumana ndi mkulu oona za ntchito komanso mmodzi mwa yemwe wakhala akuyendetsa ndege imeneyi amene wawa ndi Captain Henry Nthani. Iwowa anafotokozapo kunena kuti ndege imeneyi ya Dornier 228 ndege imeneyi anafotokoza kuti inali ndege yodalirika. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. Boma lati lilibe malingaliro ofuna kugwetsa mphamvu ndalama ya kwacha. Anthu a mboma la Dedza awapempha kuti athandizane ndi boma pamene ntchito yomanga msewu wa makilomita 64 ikuyembekezeka kuyamba posachedwa apa. Matenda a chikanga cha chinangwa aononga chinangwa chambiri mboma la Mulanje.
Takulandiraninso ku gawo lotsiriza la nkhani zathu. Matenda achikanga cha chinangwa akhuza chinangwa chambiri m'boma la Mulanje. Mlangizi woona zoteteza mbewu ku matenda komanso tizilombo m'boma la Mulanje a Matthews Walata wati mwa mahekitala 12,804 mahekitala 6,123 ndomwe akhudzidwa ndi matendawa m'boma la Mulanje, omwe ndi pafupifupi theka la malowa chaka chino. Awalata ati izi zakhuzanso kakololedwe kachinangwachi m'bomali, ndipo alimi ambiri sanapindule ndi ulimiwu. Zambiri mulipotili la Chifundo Mota. Awalata ati malo amene agwidwa ndi matenda achikanga cha chinangwa akhudza mabanja okwana 30,615 ambomali, ndipo ati matendawa akumakhudza chinangwa chomwe ndi chosawawa. Iwo ati matendawa anayamba ndi kufalikira kwambiri ku madera omwe anayandikana ndi dziko la Mozambique, kamba kuti alimi ena kumeneko amakatenga mbewu ya mtunduwu nkumagawana ndi nzika za mdzikolo komwe kunali kutabuka kale matendawa. Awalata atinso pofuna kupewa kafalidwe ka matendawa, ofesi yoona za malimidwe m'bomali inakhazikitsa ndondomeko zomwe alimi amayenera kutsata, monga kulimbikitsa alimi kupewa kugawana mbewu chisawawa, kuchala mbewu zopirira ku matenda, kutsatira ulimi wa makono mwa zina. Matenda amenewa achepetsa kukolola kwa chinangwa mmene timakololera mmene kunalibe matenda. So bwezi ndithu zakhuza miyoyo ya alimi ambiri unoko kumwanya. Kamatenda kwambiri akugwira chinangwa chomwe ndicho chosawawa kapena kuti chokoma. So kuti afalikire kwambiri anthu amagawana mbewu yokera ku Mozambique komwe kunali kutabuka kale matendawo kubwera nawo unoko. Pakadali pano pamene tikuyankhula pano boma lonse lino kuti matendawa ngati ifeyo ofesi yoona za malimidwe m'boma akhazikitsabe ndondomeko zoti mwina tithe kuthandiza alimi kuti apewe matendawo kuti asafalikirebe. Ndipo mkulu woona za ulimi m'boma la Mulanje Osman Chapotoka wati ngakhale izi zili chomwechi, komabe boma linakhazikitsa mbewu zoyeserera monga mpale komanso chinangwa 3 kupatula mbewu yomwe ilipo kale ya manyokola, zomwe akukhulupirira kuti zibweretsa kusintha. Iwo athokoza boma komanso mabungwe osiyanasiyana pothandiza alimiwa mu nthawi iyi. Ndi matenda amene wa cassava brown streak amene makamaka anaoneka kwambiri chaka chathachi abweretsa vuto lalikulu kuno ku Mulanje. Anthu ambiri analuza minda yawo sanakolole mokwanira, koma enanso sanakololeretu, kusonyeza kuti chuma chinavuta ndithu chaka chathachi mwa alimi ambiri. Thokoze boma kuti achamva anathamanga ndi mavalaete ena achinangwa kapena mbewu zina za chinangwa mitundu yasiyana kuti mpaka chaka chino tayambapo kuyika ya chionetsero kapena yoyetsera kuti tione kuti kodi mbewu zipi zimene zingathe kupirira matenda amenewa. Ndiye tinayesapo mbewu za mitundu 3 chaka chino. Matendawa anayamba mchaka cha 2025 mwezi wa March, ndipo asanayambe alimi m'boma la Mulanje amalima chinangwa chokwanira pa mahekitala 13,121. Zina mwa zizindikiro za matendawa ndi kuola kapena kuda kwa chinangwa, tinchenche toyera kapena kuti white flies pa Chingerezi, tomwe timakhala tikuuluka m'munda wa chinangwa. Apolisi ku Mzuzu amanga anthu 4 ndipo apeza katundu yemwe akumuganizira kuti anaba m'madera osiyanasiyana mu mzinda wa Mzuzu. Malinga ndi mneneri wa apolisi ku chigawo cha kumpoto Mayi Cecilia Mfune, anthuwo awamanga usiku wa pa 22 ndi 23 ku Katoto ndi ku area 4 mu mzindawo. Chisomo Manda akuyankhula ndi Mayi Mfune. Atinene kuti tinalandira malipoti makamaka akutcholedwa kwa nyumba komanso nchitidwe wa umbanda amuno mu Mzuzu. Ndi zomwe zinatichitisa kuti tipange kafukufuku wathu omwe takwanitsa kumanga anthu 4 pa milandu imene yakuba komanso nchitidwe wa umbanda, komanso kupeza katundu amene anabedwa wa ndalama zoposa 12 million kwa. Tinene kuti nkhani zakubazo zili apo, koma ife apolisi tikuchita bwino. Monga ndinanenera poyamba kunena kuti complaint amene anatipeza pa 21 mwezi omwe uno, koma tikukamba pano lero ndi 24 koma takwanitsa kumanga anthu amene anaba zinthuzo komanso kupeza katundu amene anabedwa. Thokozeso anthu a mu Mzuzu potipasa information yomwe yathandizira kunena kuti zinthuzi zipezeke. Kitchen ya pa chipatala cha Queen Elizabeth Central Hospital ku Blantyre
ayikonzanso zomwe ati zithandiza kuchepetsa nthawi yokonza chakudya pa chipatalachi. Popereka chipindacho kupyola mu ntchito ya Ignite 3, sukuluyi ya ukachenjede ya Kamuzu University of Health Sciences KUHES. Mkulona za ntchito ya Ignite 3 Dr. Kondwani Katundu wati mwazina malowa akhalanso ophunzitsira za madyedwe kwa ophunzira ku sukulu ya ukachenjede ya KUHES. Zambiri mu ripoti la Naomi Kamuyango. Akatundu anati kukonzanso kwa kichiniyo kuthandizanso ogwira ntchito ku kichiniko kukwaniritsa kukonza chakudya malinga ndi zofunika za odwala ena omwe amafunika chakudya chapadera. Cholinga chake ndikuonetsetsa kuti anthu athu amene ali mzipatala adye bwino, kuti atulukenso msanga ku chipatala, komanso amene amaphunzira za madyedwe a anthu kuonetsetsa kuti anthu mchipatala akudya bwino ndipo akutuluka msanga amene amadzaphunzira kuno nawonso ayenera kuphunzira malo oti zonse zofunikira zilipo. Ndipo tinachiona kuti ichi ndichoyenera kuti tithandizire tigule zipangizo zimenezi kuti chipatala chiyende bwino, ananso a sukulu aphunzire bwino. Polankhula atalandira malowo, mkulu wa chipatalachi Profesa Patrick Kamalo anati mbuyomu miphikayo imangonongeka kawirikawiri zomwe zimachititsa kuti chakudya chizikonzedwa mochedwa. Monga chipatala tili ntchito yopereka mankhwala kwa odwala athu, komanso zimafuna kuti tidzapasa chakudya chifukwa mankhwala paokha sangagwire ntchito ngati anthu sakudya, ndi chakudyanso ndi mbali imodzi ya mankhwala. Mbuyomu tinali mavuto chifukwa chipatala chino ndi chinamangidwa pakale ndithu, zida zina zimene tinazo ndi zakale, so miphika imene tinali nayo imene timaphikira imaonongeka zimene zimapangisa kuti tisamakonzeza kudya mu nthawi yoyenderera kuti kapeke kwa odwala athu. Ndi mphatso imene atipasa ya miphika itatu imene komanso zinthu zina zatithandiza kuti tizikwanitsa kupereka kukonza chakudya chabwino komanso mu nthawi yoyenderera kuno odwala athu azilandira chakudya mu nthawi zoyikika. Ntchito ya Ignite 3 imalandira thandizo kuchokera ku boma la Canada kudzera ku Global Africa Canada, ndipo ikuchitika m'mayiko atatu: Malawi, Ghana ndi Pakistan, ndipo ikuyembekezeka kutha mchaka cha 2028. Naomi Kamuyango, MPC Blantyre. Mu nkhani za masewero, bunge lomwe limayang'anira masewero onse mdziko muno la Malawi National Council of Sports layamikira bunge la Netball Association of Malawi pochita ntchito zake mwadongosolo, ndipo lapempha mabungwe ena kuti atengerepo phunziro. Namu ndi bungwe limodzi, tinene kuti association imodzi imene kuchita bwino kwambiri, ndipo nthawi zonse tikakhala tili ndi ma associations ena, tili ndi mikumano tifuna tikambirane nkhani za governance, Namu imakhala chisanzo chabwino. Timawuza kuti azimayiwa taonani zimene amapanga amatero kodi sizingatheke kuti no mukhale nawo pa ubale, inunso muphunzireko za mmene iwo amapezeraso chuma china pambali pa chuma chimene boma limawapatsa. Kodi simungaphunzireko kuti no iwo machitidwe awo kumeneko kuti azionekera poyera kuti iwo ali nkuthekera, inuyo simungathe kuphunzira nawo. Nchifukwa chake mwina mwanena kale kuti no pali ena mabungwe amene aona kuti nzotheka ngati Sam si aja apanga nawo mgwirizano, amasa apangaso nawo mgwirizano, adamva zimene tidawuza, koma kwa amene mwina sanayambepo ndio apemphe kuti iyayi musangokhala panokha, ifuseni Namu ndi ma associations ena amene akuchita bwino, makamaka amene akutha kupezaso ndalama zina zoonjezera kuti no bungwe lawo liziyenda bwino. Ndipo ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu mawa uno, koma tisanasiyane tiyeni tionenso mitu ya nkhanizi. Boma lati lilibe malingaliro ofuna kugwetsa mphamvu ndalama ya kwacha. Anthu amboma la Dedza awapempha kuti athandizane ndi boma pamene ntchito yomanga msewu wa makilomita 64 ikuyembekezeka kuyamba posachedwa apa. Matenda a chikanga cha chinangwa aononga chinangwa chambiri m'boma la Mulanje. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Chisomo Break. Mawa bwino.